קומט זומער דארף ער נישט שמירת עיניים, דארף ער נישט שמירת, כ'האב געהערט זייער א גוט ווארט פון א איד, מ'איז געפארן אויף לג בעומר אויף מירון, געהאט די זכי' צו זיין לג בעומר ביי רבי שמעון, כ'קען נישט גענוג דאנקען דעם אייבערשטן, און אויפן פליגער איז דאך היינט ווייזן זיי די movies מיט אלעם מיט עס איז שווער זיי לייגן א screen ביי יעדן מענטש, כ'האב אנגעהויבן צו פארן ערשטע מאל געפארן לג בעומר צו רבי שמעון געווען תשנ"ז, דעמאלטס איז געווען טייער ער, חוץ וואס זיי האבן געהאט א section א אפגעטיילטע section עקסטער פאר היימישע אידן זאלן ווי דארט האט מען בכלל נישט געוויזן קיין movies, און דאס איז די סמך מם האט פארמאכט די airline, ביי מיר איז ברוך געשען ווען סמך מם האט פארמאכט די airline, ווייל ס'איז געווען אז ס'איז געווען א גירא בעינא דשטנא, אז ס'האט זיך א איד האבן געקענט פארן, און מ'האט און עסקנים זענען געשטאנען ארץ ישראל, כ'מיין די גערער עסקנים פלעגן שטיין אין ארץ ישראל און זאגן פאר יעדן היימישן איד אז ביי Tower Air איז דא א היימישע אפטיילונג ווי מ'קען, און מ'קען זאל נעמען א ticket אויף די אפטיילונג, בקיצור. איז איז אבער חוץ מזה אפילו אויב ס'איז יא געווען א movie געווען איין גרויסע movie עס איז נישט אהינגעקוקט עס איז נישט אהינגעקוקט האבן עס געלייגט ביי יעדן איינעמס פלאץ עקסטער און אפילו די לעשט אויס דיינס די שכנים די שכנים צינדט זיך אן אפילו די לעשט אויס דיינס אבער בשעת זיי ווילן ווייזן זייערע זאכן צינדט זיך עס אן און איך זעה לעבן מיר א זיצן א ליטווישער איד לעבן מיר און איך זעה ווי ער הענגט אויף זיין רעקל איין רעקל הענגט ער אויף אויף זיין seat לעבן דעם געווען א seat געווען ליידיג הענגט ער אויף נאך עפעס א וועסטל ער מאכט זיכער אז אזוי אז ס'פארדעקט די screen מ'קען נישט זען גארנישט. זאג איך אים, איך האב הנאה געהאט, זאג איך אים, איך וואלט זיך היימיש מאכן, זאל זיך לעבן אויף אים, ער קומט פון לאס אנדזשעלעס, ער וואוינט אין ארץ ישראל. זאג איך אים, שמירת עיניים? ס'איז מיר זייער געפאלן די ווארט, פרעג איך אים, שמירת עיניים? ענטפערט ער מיר, שמירת עיניים? שמירת הנשמה! איך היט מיין נשמה, ס'איז מיר מורא'דיג געפאלן די ווארט, שמירת עיניים, א מענטש, א מענטש וויל טרינקען א קאווע, און ער ווייסט אז דא איינער וויל אים פארסאמען, ער ווייסט קלאר ער וויל אז דא איינער וויל אים פארסאמען, יענער וויל אריינגיסן, ער וויל אים פארסאמען, וויל אריינגיסן סם אין די קאווע, וויל אים וויל אים שטארבן, וויל אים וויל אים הרג'נען, וויל ירש'נען זיין געלט, איך ווייס נישט וואס, חלילה וחס, געווען אזעלכע מעשות אין די, אזעלכע מעשות, געווען ר' משה בלוי, רבי יואל שלעזינגער געלעבט נאך לאריכות אריכות בשנים, מען זעט אז די תורה געבט אריכות ימים, איך וויל נישט זאגן ווי אלט ער איז שוין, אבער יעדער ווייסט, ער איז נישט קיין נישט קיין אינגערמאנטשיקל. אפשר געבט נאך שיעורים אבער איך מיין ער נאך ביי זיך און רבי אליקים האט ער זאגט נאך איידער זיין זיין שווער רבי משה בלוי איז געווען א שליח פון הרב דושינסקי אין ארץ ישראל צו פארן קיין צו פארן קיין ענגלאנד דעמאלטס איז געווען די ממשלה אין ארץ ישראל איז געווען אין ענגלאנד ער איז געווען א שליח צו זיין נאמען נאמען פון די עדה החרדית און די יהדות החרדית איבערצוגעבן פאר די ענגלישע פארלימענט אז די היימישע אידן ווילן נישט קיין מדינה. די פרייע ווילן א מדינה, די רעדנער און מפכ ל און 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 מ'האט אים געווארנט ער שטעלט איין זיין לעבן און זיי האבן אים פארסאמט אויפן שיף ער איז צוריק געקומען טויט, מ'האט אים געברענגט א גלעזל טרינק אז יענער איז סם, א טיי מ'האט אים געמאכט בקיצור און און ס'דא א מענטש ס'דא אזא מושג לא עלינו א מענטש זאל וויסן אז איינער וויל אים פארסאמען ער ווייסט איינער וויל אים פארסאמען וויל אים אריינגיסן סם אין די טיי אין די קאווע ער וועט ארויפלייגן די הענט אויף דעם זיכער מאכן אז קיינער גיסט נישט אריין גארנישט ער וויל דאך עס טרינקען. וועט אים איינער פרעגן, דו האלט, דו וואטשסט דיין קאווע? אזוי בין איך, דו היטסט דיין קאווע? די שמירת הקאווע? וואס איז דאס שמירת הקאווע? איך watch, איך watch מיין קאווע, איך watch מיין לעבן, איך watch נישט די קאווע. וואס דארף איך שטיין און watch ן די קאווע? וואס האט מיר קאווע מיר געטון איך זאל watch ן די קאווע? איך watch מיין לעבן, אז מען פארסאמט מיר די קאווע, אז איך גיי דאך עס אויסטרינקען. גייט דאך עס אריין אין מיינע קישקעס, אין מיין לעבער, און איך ליין עס פארסאמט, און און שוין, איך watch נישט די קאווע, ס'איז נישט מיר איז א קאווע, איך לייג די הענט אויף די קאווע, איך פארשטאפ, אז מען זאל מיר נישט פארסאמען מיין לעבן, מען זאל מיך נישט הרג'ענען. איז מיר אזוי געפאלן דער געדאנק, דער אויסדרוק, איך האב מיר געוואלט אזוי געבן א קאמפלימענט, אזוי איך קוק עס ארויף, אזוי אזוי, זאל נישט מיינען, איך האב געוואלט אנהייבן רעדן, מ'זעצט זיך לעבן איד אויפן פליגער, גייט זיצן צען צוועלף שעה לעבן דיר, בפרט כ'האב הנאה געהאט אויך, די שטארקייט פון א איד, אז נישט נאר ער קוקט נישט, ער פארדעקט עס, ער הענגט אויף א רעקל אויפן screen, און אויפן screen לעבן זיך, אז טאמער יענץ צינדט זיך אן זאל ער אויך נישט קענען זען, און איך געב אים א זאג אזוי שמירת עיניים, גיבט ער מיר א זאג מיט אזא ברען, שמירת עיניים? שמירת הנשמה! זאגט ער מיר, איך היט מיך מיין נשמה זאל נישט פארסאמט ווערן, געוואלד און געשריגן. אנגעהויבן צו פארציילן די מעשה אז דער אין קדושת עיניים שטייט, כ'מיין פון רבי אהרן טויסיג, ברענגט ער די מעשה אז א בעל תשובה איז אוועק ביי די לוויה האט דער רב מסביר געווען רבי יצחק זאב וואס איך האב נישט קיין טעות מסביר געווען לעילוי נשמתו פונעם נפטר וועל איך פארציילן האט ער געזאגט וואס דער נפטר האט מיר פארציילט איז ער געווארן א בעל תשובה ער איז געווען אין תל אביב, תל אביב איז די שמוציגסטע די מאנהעטן פון אמעריקע און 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 איך ווייס איך קען נישט די געגענטער דארטן איך ווייס דיזענדארף שמוציגע געגענטער. עפעס א אינגערמאן, א היימישע אינגערמאן האט געדארפט אנקומען אהין פאר א appointment, אזוי ווי א מענטש דארף גיין אין מאנהעטן, א appointment צו פאר א לויער, און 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 די אינגערמאן איז דורך געגאנגען פלעצער ווי ס'איז געווען מורא'דיגע מורא'דיגע פריצות, און כ'האב געזען די אינגערמאן הייבט זיך נישט אויף די אויגן און קוקט, ער איז געגאנגען מיט די אויגן אראפ דורך די גאנצע גאס, so האט די פרייער דער בעל תשובה געזאגט פאר דעם פאר דעם רב, כ'האב געטראכט צו מיר, וויאזוי איז מעגליך א ילוד אשה בשר ודם? קען זיך מתגבר זיין נישט קוקן. ס'מוז זיין אז די אידן האבן עפעס א תענוג וואס איז העכער ווי די שמוציגע תענוגים. איך מוז דאס search ן. די אידישע נשמות זענען זיינע באבעס האבן זיך געמיט פון אים. און ער האט אנגעהויבן זוכן אידישקייט. און ער איז געווארן א בעל תשובה. האט ער באלד דערווייטערט זיך צייט לעילוי נשמתו. דערציילן א מעשה פון שמירת עיניים. איך האב אנגעזאגט שמירת עיניים שמירת המחשבה. שמירת המחשבה. א א א האט מיר פארציילט און ער קומט נעכטן צו צו מיר א אינגערמאן און ער פארציילט מיר איך הער דיינע שיעורים, איך האב הנאה, דו ווייסט איך בין געקומען האסט חתונה געמאכט בין איך געקומען דירעקט, מיין ווייב האט מיך געפרעגט צו שפעט, האב איך געזאגט מענדל ווייס גיי איך הער דיינע שיעורים ס'געבט מיר חיזוק, און דער אינגערמאן איז א בעל-בתישע אינגערמאן, טוט אין ביזנעס, א בעל-בתישע אינגערמאן, און ער זאגט מיר ער גייט יעצט דורך עפעס, ער דארף דורך גיין א medical procedure, נישט קיין קיין מקום להאריך, ער קען עס האבן אויף אויף ער קען עס האבן אין מאנהעטן די procedure פאר צוואנציג טויזענט דאלער, אויב וויל ער גיין דא local אין די שפיטעלער דא קאסט עס פערציג טויזענט דאלער, האט ער געזאגט פאר זיין ווייב איך וויל נישט גיין אין מאנהעטן איך וועל ענדערש צאלן צוואנציג טויזענט דאלער מער, זיך מונע זיין פון גיין אין מאנהעטן. פריצות, איכא דרכא אחרינא. זיין ווייב פרעגט אים, זאגט אים, זאג נאר, ווייב פרעגט, וואס פלוצלינג ביסטו א פרומער, דו דו ארבעסט דאך א גאנצע כסדר, גייסט, דו ארבעסט, דו ביסט צווישן גוים. זאגט ער, וואס איך מוז, מוז איך, איך האב א option, א פארטרעג פון אינגערמאן, איך וואלט מיך געפרעגט, ווייס איך נישט, איך וואלט אים געהאט די guts צו ענטפערן, צאל צוואנציג טויזנט דאלער מער. קען זיין א בעל בית, אז א איד האט מסירות נפש, ווייזט אים דער אייבערשטער, ווייזט אים דער אייבערשטער, הבא לטהר מוצאין אותו. ביי אים איז געווען א דבר פשוט, אז, און ער זאגט מיר, נעכטן צייט אינגערמאן אליינס, כ'האב נישט געוואוסט אפילו ער האט פראבלעמען, זאגט ער מיר, זאגט ער מיר, כ'האב געזאגט איך וועל ענדערש גיין דא צאלן פערציג טויזנט דאלער, צוואנציג טויזנט דאלער מער, זיך נישט דארפן דרייען אין מאנהעטן. און שוין. איז עפעס איז אים אויסגעקומען אז אז בורא עולם האט אים האט אים האט עפעס געזאגט אויף אזוי אז ער קען מאכן ס'זאל הייסן א צווייטער צאלט עס פאר אים, ס'הייסט ס'איז א donation. כ'האב נישט פארשטאנען פונקטליך צו אים פרעגן נישט קיין חילוק פונקטליך עפעס איז אים אויסגעקומען אז טאמער א צווייטער צאלט עס פאר אים קען עס הייסן א א א א כאילו יענער איז מנדב פאר אים און דעמאלטס קען עס אריינגיין כאילו כ'דענק שוין נישט פונקטליך. קיצור א צווייטער לייגט אויס די געלט קומט פון א צווייטענס account קען עס אויסקומען ווייניגער געלט פארוואס פונקטליך געדענק שוין נישט איך האב נישט איבערגעפרעגט פונקטליך איז ער געגאנגען צו זיין באלעבאס און ער האט אים געבעטן א טובה אז אפשר לייגסטו מיר אויס די געלט פון דיין account וואס פון ווי ער ארבעט און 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 איך וועל דיר עס באצאלן אין cash אין גרינס ס'איז אזוי ווייל אזוי קומט אים אויס גרינגער ס'קאסט אים ווייניגער ווייל עס הייסט אז איינער איז מנדב איינער donate איז עס ביליגער. עפעס אזוי, קומט עס אויס ביליגער. איך האב נישט. ער האט געמיינט צו זאגן זאלסט אים אויסלייגן, אבער זאג איך דאס זאל צאלן גרין, זאגט אן די בעל וואס עפעס באצאלן, וואס עפעס דארפסטו מיר באצאלן גרין, דארפסט מיר גארנישט באצאלן, איך וויל עס, איך וויל אויסצאלן די גאנצע זאך. איך האב שוין לאנג געטראכט צו געבן א bonus, אזא גוטע ארבעט, איך האב שוין לאנג געטראכט צו געבן א bonus, דאס איז דיין bonus. קיצור ער האט אים באצאלט די גאנצע מעשה, האט אים נישט געקאסט קיין דאלער, ער האט געמיינט ער צאלט צו וועגן ער וויל זיך איינשפארן שמירת עיניים, דער אייבערשטער האט געזען. האט אים דער אייבערשטער באצאלט די גאנצע bonus, זאגט אים דאס איז מיין bonus וואס איך געב דיר. שפעטער האט אים די האט ער אים געגעבן א גרויסן raise, ער האט אים אראפגענומען די ארבעט, אסאך ארבעט וואס ער פלעגט טון דארף ער שוין נישט טון, און ממש גרינגער געמאכט. זאגט ער איך האב געמיינט איך גיי מיך מוסר נפש זיין אויס אויסליידיגן די הויזן פאר שמירת עיניים, דער אייבערשטער באצאלט, איך דארף נאכגיין דעם אייבערשטן בלינדערהייט, ביי שמע ישראל לייגט מיר ארויף די הענט אויף די אויגן.